Inatsisartuni inissitsiterluni ataatsimiinneq ullumi aallartiinnartoq Inatsisartuni ilaasortat kimigiisereersullu unitsikkallarneqarpoq. Illuatungiliuttummi Siumumeersut aamma Demokraatineersut ataatsimiittarfimmit anipput. Naalakkersuisooqatigiinni partiiqataasup angerlarsimaffiani tujorminartumik pisoqarnera meeqqamit filmiliarineqartoq inoqatinut attaveqatigiittarfinni ingerlaartinneqareersorlu taama pisoqarpoq. Peqqutaanerpaaq inersuarminngaanniit aninitsinni tassaavoq oqaaseqarnissatsinnut periarfissinneqannginnatta nipangersarneqaratta. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naleraq sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Jens Napaattooq napparsimalluni sulinngiffeqarnissamut qinnuteqarpoq. Taama aalajangerpoq angerlarsimaffimmini inooqatiminut tujorminartumik oqaluussinini meeqqamit filmiliarineqartoq inoqatinut attaveqatigiittarfitsigut ingerlaartinneqareersorlu. Ilaqutariittut katsorsartinnissartik salliutinniaramiuk. Inoqatinut attaveqatigiittarfinni videomi ingerlaartinneqartumi takuneqarsinnaavoq Jens Napaattuup inooqatini natermiittoq torinngitsunik oqaluukkaa. Taannalu inooqatigiit meeraanniit filmiliarineqartoq takuneqarsinnaalluni. Filmiliaq sapaatip akunnerata naanerani pisimasoq inoqatinut attaveqatigiittarfitsigut ingerlaartinneqarpoq. Napaattooq nakuusersimasutut pasillerneqarpoq. Tamannali ilumuunngitsoq nammineerluni inooqatinilu oqaatigaat. Inooqataatali Napaattuumut saassusseriarnerminit qulleq igalaaminermit sanaajusoq aserortooramiuk kiinnakkut kimillassimalluni nassuiaatigaa. Pisorlu siammarterneqareermat ilaqutariillutik katsorsartinnissartik aalajangiukkamikku Inatsisartunit napparsimalluni sulinngiffeqarallarniarluni aalajangiusimallugu KNR-imut ullumi oqaluttuarpoq. Kiisa maannakkut alloriartoqarpoq, neqeroortoqarmat ikiorneqarsinnaasut aamma tapersissavara taamaammat tapersernerani psykologissaanga. Qanoq sivisutigisumik taava psykologeqassavit? Tassa aappama pisariaqartitsinera naapertorlugu qanoq sivisutigisumik ingerlassanersoq. Tassani imigassamut katsorsartinnissaat taperserlugu aamma meeqqagut ila oqarnittut aatsaat una aqqusaalinnginnatsigu. Aamma taakku aqqusaarsimasai ilanngullugu kaammattuutigaara ilanngullugit taakku aamma familiebehandlingimut ilaassasugut. Tassa ataatsimik ilaqutariit tamatta qitiutilluta alloriarnissatsinnut una aqqutissiuimmat alianaraluaqisoq soorlulusooq uannut aamma oqilinnaqaaq. Jens Napaattuup napparsimalluni sulinngiffeqarallarnissamik qinnuteqarnera Naleqqamit tiguneqarsimasoq siulittaasup Hans Enoksenip tusagassiutinut nalunaarummini ualisoq uppernarsarpaa imalu ilaatigut allalluni. Eqqaamassavarput ikioqquneq aamma nukiummat tamannalu ataqqillugu ilaqutariittut ingerlariaqqinnissaat ajunnginnerpaamik kissaallugit sulinngiffeqarnissaanut qinnuteqaat taperserparput, Enoksen taama allappoq. Atagulu Inatsisartuni inissitsiterluni ataatsimiinneq ullaap tungaa aallartimmat susoqarpiarnersoq takulaariartigu. Aallartikkattami oqaatigereerikkatsitut illuatungiliuttut Siumumeersut Demokraatineersullu inersuaq ataatsimiiffiusoq qimappaat. Inatsisartuni ataatsimiititaliani inissitsiterluni ataatsimiinnerusoq ullaap tungaani eqqissisimasumik pisarnertut ingerlanissaatut ikkaluarpoq. Jens Napaattooq, Naleraq, sinniisussatut Paneeraq Olsen, Naleraq. Ataatsimiititaliami pingaarutilimmi tassa aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliap inuttalersornerata kinguninngua Naalakkersuisunut illuatungiliuttunit qisuariarneq pivoq. Tassanimi siulittaasussatut Jens Napaattooq inissinneqarpoq. Meeqqat qalliitinneqarlutik inissisimatinneqarneranni, meeqqat illersorneqartariaqarneranni, pisik isiginngitsigisaaginnarsinnaagakkit, isiginngitsigisaaginnarsinnaanngisagut pisimasut taakkua qarsiinnarlugit ingerlasinnaannginnatta, taamaammat suleqatigiinnik pitsaasumik aallartiffeqassappat, oqaatsit kusanartut tunngavissaqassappata isumaqarpunga pingaarutilerujussuarmik maani inimi suliassaqartugut tassani killitsinnata. Inatsisartut siulittaasuata Hans Enoksenip ima akissuteqarfigaa. Maani pisinnaatitaanngilagut naliutinngitsunut allanullu eqqartuinissatsinnut. Uanga Inatsisartuni ilaasortat illersugassarivakka, inatsisit malinneqassapput, taamaammat uaniinngilaq oqaluuseriassamik taanna eqqartut. Erik Jensen, tassunga tunngassappat unitsissavassi. Takanna. Qujanaq siulittaasoq. Kaammattuutigissavara ataatsimiinneq unillatsiartinneqassasoq, eqqartoqqinneqassasorlu, pisut imaannaanngitsut amiilaarnartunik oqaatsit atorneqartarput oqaaseq amiilaarnartut. Pisuuserissaartusi inuit najuuttunngitsut maani eqqartorneqassanngimmata. Tassunga unitsippara oqaaseqarsinnaanera. Inummit taasaqanngikkaluarpunga. Tassunga unitsissavara oqaaseqarsinnaanera. Immikkoortoq 10 uani eqqartussavara. Ataatsimiinnerup unitsikkallarnissaanik Kim Kielsen aamma noqqaassuteqaraluartoq ataatsimiititaliani allani ilaasortat inissitsiterneri taagorneqarnerit ingerlatiinnarneqarmat. Harald Bianco, Inuit Ataqatigiit, sinniisussaralugu Maria Simonsen, Inuit Ataqatigiit, Naleraq Olsen, Naleraq, sinniisussaralugu Aqqalu Jeremiassen, Inuit Utoqqatseqqua, Atassut. Siumut Demokraatillu ataatsimiittarfimmiit anipput. Peqqutaanerpaaq inersuarminngaanniit aninitsinni tassaavoq oqaaseqarnissatsinnut periarfissinneqannginnatta nipangersarneqaratta. Ikiaroornartumik tunngassuteqartunik suliaqartut meeqqanik pinerliisarnerit kanngutsaattuliortarnerit kiisalu persuttaasarnerit akuersaarnagit Vivian Motzfeldtip nassuiaatigaa. Qulequttat qaqitakka tassunga tunngassuteqarput. Qulequttat qaqitakka meeqqat maani nunatsinni toqqissisimallutik peroriartornissaannut tunngassuteqarput. Tamannalu ersarissumik tunngavissikkusullugu oqaaseqarfigaara ataatsimiinnerup aallartinneqarnerani. Taakkua qulequttat taakkartukkatit Inatsisartunut immaqaluunniit Naalakkersuisunut ilaasortanit unioqqutinneqaramik. Tassa nalunngilarput tamatta takkuianni oqallittarfinni ingerlaartinneqartut suunersut. Taamaammat taanna itinerusumik nassuiaateqarfiginianngilara, kisianni iliuuseqarfigisassatsinnik iliuuseqarpugut. Inatsisartuni oqallinneq Demokraatinit tupaallaatigineqarpoq. Isumalluarnikuuvugut Naalakkersuisut ikkupput aamma Inatsisartut siulittaasuat aqutseriaatsiminut neriorsuinikuugami tusaaniarluta aammalu ammasumik ingerlatsiniarlutik. Taava kisianni uani pisoqarnera assut tupaallaatigaara, qisuariarnerput tusaaneqanngilaq, oqalunniarluta toortaanerput tusaaneqanngilaq aammalu unikaallannissamik kissaateqarnerput tusaaneqarnani. Taamaammat tupinnartorujussuuvoq aammalu tupannarluni taamatut aqutsisoqarniarneranik Inatsisartut aallartinnerat. Inatsisartuni Naleqqamilu siulittaasoq Hans Enoksen tamassa. Qujan. Aallaqqaammut filmiliaq ingerlaartinneqarsimasoq pillugu ilisimasaqarpit? Tassa soorunami tusarparput, kisianni uanga nammineerlunga takunngilara. Qanoq taamatut ingerlaartoqarnera ammasumik qanoq ernumanaateqartigiva? Tassa soorunami taamaattoqarsimanera taanna tamatta ernumanartuuvoq tiguarput. Kisiannili uani uanga aqutsininni ullormut oqaluuserisattaarami akuerineqareerlutik. Aalajangereerlugit suut eqqartorneqassasut sangoriataarnerat tassalu inunnut ataasiakkaanut tunngasut ammasumik taakkua eqqartorneqarsinnaanngillat, ajornarpoq, inuit illersugaapput aammalu Inatsisartuni ilaasortat illersorpakka, illersugarivakkit kukkusumik aalajangiinnginnissaat, tassa suliassaq politiit ingerlassaat ullumi tamanut ammasumik eqqartorneqarsinnaanngilaq, ajornarpoq. Uunga filmiliamut uteqqeriarutta ernumanartoqartoq nammineq oqaatigivat, sooruna alapernaannerusimanngilatit takussallugu imaluunniit unami suleqatit, qanimut suleqatit partiiqatit pineqarmat? Tassa oqaloqatigaakka soorunami aammalu Siumukkormiut ilisimatippaannga politiinut tunniussereersimallutik, taannalu ataqqeqqissaarparput tunniussineq. Taava politiit qisuariarnissaat taanna utaqqisussaavarput. Tassami namminiiginnarluta tappikani politiit suli qisuarianngitsut aaqqissuussisinnaanngilagut tamanut ammasumik inuit eqqartorneqarsinnaanngimmata. Naalakkersuisooqatigiinni meeqqat qitiusittorujussuugasi, allaat immikkut meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisoqarfiliorlusi. Uani pineqartumi meeraq aamma pineqarmat. Arlaatigut sukkanganerusinnaanngilatit illit? Tassa akuerinngilarput tamatta, akuerinngeqqissaarparput, illuatungiliuttuugutta naalakkersuisooqattaaguttalu, taanna ersarissumik aamma tusagassiorfinnut oqariartuutigereerparput. Allatummi qanoq iliorsinnaagaluarpisi? Tassa allatut iliorsinnaanngilagut politiinut suliassartut niunneqarsimasoq tassanngaanniit utaqqissavarput. Taava politiininngaanniit apuussisoqassappat qinigaasinnaanernut ataatsimiititaliami pinerluuteqartoqarsimappat matoqqalluinnartumik suliarineqartussaavoq taavalu Inatsisartut siulittaasoqarfiannut qitiutigineqartussaattuni inersuarmi oqaluuserineqarnissaa soorunami aamma taanna matoqqalluinnartumik ingerlanneqartussaavoq aamma piffissami nutaami aallartinnitsinni Inatsisartut ilaasortat matoqqalluinnartumik eqqartuiffigaagut. Tassa suliassaq inunnut tunngasut mianerineqartussaapput. Tamanut ammasumik eqqartorneqarsinnaanngillat. Ajornartorsiutit annertoorujussuupput. Taamaammat uani inunnut tunngasut mianerineqassapput kisianni akuerinngilluinnaqqissaarparput inuiaqatigiinni ajornartorsiutigut tassunga killissimappata. Naqqilaassavakka kisianni una pisoq namminneq profiliminni avammut nalunaarutiginikuummassuk avammut taamatut sammineqarmat. Naalakkersuisooqatisi aammalumi illuatungiliuttut pisoq siammartersimasoq pillugu qaqitsisoqarmat akerliullutik aamma meeqqanik akuusoqarnera pineqarmat ataatsimiinneq unitsinneqartariaqartoq arlaleriarlutik piumasarigaluarpaat. Ataatsimiinneq susoqarsimanngitsutullusooq ingerlatiinnarniarsarivat. Sooruna ataatsimiinneq taamatut ingerlatiinnarit? Tassa ataatsimiinnermi oqaluuseriassagut tamaasa nassuiareerlugit ataatsimiinnerup naammassineqarnissaa taavalu oqaatigaara ataatsimiinneq matuallarneqartussaasoq. Tassani inunnut tunngasut qaqikkusukkunikkit qaqissinnaammatigit. Taamaammat uani uanga illersugassarivakka oqarnittut inuit ataasiakkaat tunngasut aammalu Inatsisartut ilaasortat kukkusumik aalajangiitinneqarlutik malersorneqarsinnaanerput inunnut tunngasunik ammasumik eqqartuinitsigut aamma mianernartorujussuuvoq uannuinnaanngitsoq aamma Inatsisartut ilaasortanut Naalakkersuisullu aamma eqqarsaatigalugit. Inatsisartuni siulittaasuuginnanngilatit aammali Naleqqami siulittaasuuvutit. Napaattooq partiissinne qanoq pineqassava? Tassa suliassaq aamma nammineq napparsimalluni qinnutigaa sulinngiffeqarnissani. Tassa suliassarput aamma ukiut siuliini Inatsisartuni ilaasortat napparsimasut arlallit sulissunneqartarnikuupput. Allaanerusunik pineqassanngilaq. Kisiannili oqaatigissavara politiinut angunneqareersimavoq. Politiillu sulinera taanna utaqqissavarput eqqissilluta. Imaanngitsoq taakku saneqqutiinnarlugit uagut eqqartuussiniarsarissasugut. Uanga tassunga peqataasinnaanngilanga Inatsisartut ilaasortat eqqortumik aalajangiisinnissaat uannut pingaartorujussuummat. Naatsukullammik naalakkersuisooqatigiit taanna tamanna pisut eqqartorpisiuk? Eqqartorparput. Ilungersunartut tamatta tigunikuuarput. Aamma akuerinngilarput pinerluttoqarsimassappat kisianni tassa politiit taakku nalunaarutissat utaqqissavarput. Hans Enoksen, qujanaq maanga pulaarsinnaagavit. Qujanarlu. Inuit Ataqatigiit gruppiani ilisarnartoq siulittaasunngortoq Inuit Ataqatigiit tusagassiutinut nalunaarutigaat. Agathe Fontain maanna sinniisutut Inatsisartunut ilaasortaalersoq Inuit Ataqatigiit Inatsisartunut ilaasortaatitariligaasa grupperiligaanni siulittaasunngorpoq. Inuit Ataqatigiit sinnerlugit inatsisartuulersut Agathe Fontain gruppimi siulittaasutut toqqarpaat. Agathe Fontainip akisussaaffigiligaasa ilai tassaapput ulluinnarni ataatsimiinnerni aqutsineq, partiit allat gruppiisa siulittaasuinut attaveqarneq kiisalu ulluinnarni ilaasortaqatinut attaveqaataaneq. Kalaallit sanaartornermik suliaqartut KJ Greenland A/S Ilulissani mittarfissami illorsualiortiternialerput. Taakkualu millionilikkaanni pingasunik kisitsisitaqartunik aningaasartaqarput. Nuummi Ilulissanilu maanna mittarfissualiuleruttorput illoqarfinnimi taakkunani marlunni nunamik assaanerit, qaartiterinerit illuliornermilu maskiinat nipaat ulluinnarsiutaapput. Illutassaalli Ilulissani aasamiit sanaartorneqalissapput. Tassami Ilulissani sanaartortussat KJ Greenland A/S Kalaallit Airportsilu ippassaq atsioqatigiipput. Kalaallit Airportsimi sanaartornermut pisortaq Aviaja Karlshøj Knudsen taama oqarpoq. Unammisitsinitsinni KJ Greenlandikkut neqeroorummut torrallaanerpaapput. Tassanilu neqeroorutaat assigiinngitsut nalilernikuuagut. Akiinnaanngitsoq sulialli qanoq ingerlanneqarnissaa nunatsinninngaanneersunit sulisoqassanersut assigiinngitsullu nalilersornikuuagut. KJ Greenlandikkullu taakkuupput torrallaanerpaasut. Aviaja Karlshøj Knudsen KNR-imut oqarpoq. Nutaarsiassat naatsut nunatsinneersut takoreeratsigit nunani allanit nutaarsiassat saaginnariartigit. EU-kommissionip nakorsaasiorfimmut AstraZenecamut eqqartuussivilersuussiniarnini aallartittussanngorlugu ippassaq nalunaarutigaa. Akiuussutissanik tunniussinissamut isumaqatigiissutigineqartut AstraZenecamit malinneqarsimannginnerarlugit EU pisuutitsivoq. Tunniussinissamullu pilersaarummik tutsuiginartumik peqannginnerarneqarluni. Nakorsaasiorfik akiuussutissanik 180 millioninik aprilip maajip juunillu qaammataani tunniussinissamik isumaqatigiissuteqarluni pisussaaffeqarpoq. EU-lu isumaqarpoq isumaqatigiissutigineqartoq malinneqanngitsoq. EU-milli taama oqartoqarnera AstraZenecamiit isumaqatiginngilaat pisussaaffitsillu malissimallugit nakorsaasiorfimmiit isumaqarput. Coronavirusimut Danmarkimi aappaagumiit akiuussutissaliortoqartalernissaa ministeriunermit Mette Frederiksenimit kissaatigineqarpoq. Tamannalu tusarniaasoqareerpat kingornalu suliariumannittussarsiuussisoqareerpat pissasoq naatsorsuutigineqarluni. Ministeriuneq tusagassiorfinnut assigiinngitsunut ataasinngornermi unnukkut taama oqarpoq. Danmarkimi niuernerpalaartumik akiuussutissaliornissamut tunngavissaqartoq immikkut ilisimasallit piffissami kingullermi oqaloqatiginerisigut paasivarput, ministeriuneq aviisimut Børsenimut oqarpoq. Innuttaasut akileraarutaat qassit suliniummut atorneqarniarnersut taassuma oqaatigerusunngilaa, suliniulli piviusunngussappat Folketingimi amerlanerussuteqartunit akuersissutigineqartariaqartoq TV 2 allappoq. Tjernobylimi ukiut 35 matuma siorna 1986-imi atomimik nukissiuutip ajutoornerani eqqugaasut Moskvami ataasinngormat eqqaaniarneqarput. Tjernobylimi ajutoornerup kingunerisaanik illoqarfimmi eqqaani Pripyatimi innuttaasut 49.360 akunnerit 36 ingerlaneranni qimagussorneqarput. Atomimik nukissiuutip ajutoornerani uranimit qinngornerit inunnut pinngortitamut uumasunullu ulorianartut siaruaapput. Kingunerisaanillu inuit 200.000 missaanniittut nuutsinneqartariaqarnikuullutik. Illoqarfillu Pripyat qimanneqareernerminiit ukiut 35 kingorna aserfallassimaqisoq assini ukunani takusinnaavarsi. Kommune Kujallermi qaammatini pingasuni sanigorsarnermik unammisitsisoqaqqammerpoq. Kommuni tamakkerlugu peqataasut 127-usut akornanni Qassiarsuup eqqaani savaateqarfimmi Qorlortumi najugalik Eleonora Paviasen 17,4 kiilunik oqinnerulersimasoq ajugaalluni. Taanna seeqquminik ajoquteqarluni timersorsinnaannginnami nerisani allanngorterujussuaannarlugit kiilorpaalunnik oqilisimavoq. Kommune Kujallermi pitsaaliuinermik immikkoortortaqarfiup aaqqissugaanik sanigorsartitsinermi ajugaasup assinga una kommunip nittartagaatigut ippassaq saqqummiunneqarmat ajugaasup misigisani ima oqaluttuaraa. Assi isigilerlugu tussunngukkulukuruulerlunga, qiasunnguleraluarpunga. Taava kisianni pilluaammerujussuarlunga sanigorseqataasimagama ilumut kiilorparujuit katakkakka qujamasunnginneq. Uannerlunilu. Eleonora Paviasen savaateqarfimmi uani Qorlortumi najugaqarpoq. Nerisani nakkutigivallaanngikkallarammigit 108 kiilunik qimaassuseqalersimagaluarpoq. Kikkulluunniit takusinnaavaat puallarujorujussuartunga. Taava aamma timinnut peqqinnannginnami, allaat aanni qullartoorpalullunga. Kommune Kujallermi pitsaaliuinermik immikkoortortaqarfik sanigorsartitsinermik unammissitsilluni januaarip naalernerani aallartippoq. Kommuni tamakkerlugu peqataasut 127 sanigorsaqataallutik. Taava aallartinngilaartoq sapaatip akunnera sioqqullugu aalajangerpunga. Naa uanga tassa sanigorsortariaqarpunga aallartippunga. Eleonora Paviasenili seeqquminik ajoquteqarami timersorsinnaannginnami nerisani allanngorterujussuaramigit qaammatit pingasut ingerlanerinnaani 17,4 kiilunik oqiligami ajugaassutigaa. Neqitoqunnaarluni aalisartornerulersimavoq kaagisorpallaarunnaarlunilu naatitartornerulersimalluni. Sapaatip akunnera siulleq soorunalimi artornartorujuuvoq. Taava imaalivunga paarnarsuit qaqortut, danske finner. Taakku sukujungukkuma immaqaluunniit mellemmåltiditorusukkuma taakkutorsinnaasarpunga qassiarsuit ilaanni iipileeruttarami immaqaluunniit naatitat allat nunguutsisarami. Timersuut soqutigiunnarnik. Sanigorsarnermik unammisitsineq soqutigineqarluarsimavoq, unalu arnaq aamma sanigorsaqataavoq. Brugsenimi suleqatik aallartisalermat misilinniarnerlu siunnersortinikuugama aamma allaminngaanniit. Taava misilinniitiginarlugu peqataavunga. Arsariarneq. Sanigorsarluni aallartikkami 90 kiilunik oqimaassuseqarpoq, sanigorsarnerminilu 4 kiilunik oqinnerulerluni. Iluaqutaavoq angisagissaarneqaraq. Aamma timersoqatigiinneq nuannertaqaaq. Taava fitnessertarpugut. Maja sanigorsartitsisoqarnerani ilaqutariinnut sanigorsaqataasunut kaammattuillunilu maligassiuilluartarsimammat kajumissaamik tunineqarpoq. Qiimanerulerpunga taava aamma suli takorloorpara ingerlatiinnassallugu Freerfinni arlaannik qaqqami. Sila nuannertillugu qaqqami ingerlasarnissaq takorloorpara. Sanigorsartitsinermi angusarinnerpaat tallimat pokalinnatsinneqarput, ajugaasorlu aamma nalunaaqutaaginnarpoq diplominnallunilu. Nuanneqaaq. Nuanneqaaq. Timimik aalatitsinerulernissaq tapersersorniarlugu Kommune Kujallermi sanigorsarnermik unammisitsisoqarpoq. Uagut Qanorooq nutaarsiassanik nutaanik uagutsinnit suliaasunik nakkutigineqartunillu imaqartoq aqagu taamaalinerani maani takutissavarput. Tamakkuuppullu ullumi nutaarsiassaatigut, unnussiorluarisi.